Bon bini na Devocional, mi nomber ta Maritza Veuling. Laga nos ban tende i alaba Dios huntu. Mi ta tse ku e siguiente versíkulonan. Lukas unu, versíkulo bintiseis, bintishete i bintiotjo. Den e di seis luna ku Elisabet tabata na estado, Dios a manda angel Gabriel bai Nazaret, un siudat na Galilea, pa bishitá un sierto bírgen ku tabata komprometé pa kasa ku Hosé, un desendiente di David. E mucha muhé tabata yama Maria. E angel a drenta serka Maria i a bis'é, Mi ta saludá bo, Señor a fabresé bo ku su grasia. E ta ku bo. Lukas unu, versíkulo bintiseis, bintishete i bintiocho. Aleluya! Tata Santu, danki. Mi ta bin den bo presensia, o Dios, den nòmber di Kristu Hesus. Intiamá bo danki. Danki, o Señor. Danki. O Dios, den laman Karibe tin un pais ku yama Kòrsou. O Dios, laga bo angelnan bishitá nos pais. Laga bo angelnan bishitá nos hendenan. O sí, Señor, mi ta pidi bo favoresé nos ku bo grasia i pa bo ta ku nos. O Dios, favoresé Kòrsou i pa bo bista ta riba nos pais. O Tata, favoresé mi bario i ku bo bista ta riba nos. O Tata, favoresé mi famianan, pa bo bista ta riba nos. Favoresé nos ku bo grasia, o Señor. O Señor, favoresé mi ku bo grasia. Duna mi ánimo, brio i kurashi pa enfrentá bida i gosa di bida, o Dios. Tata Santu, danki. Bishitá nos i favoresé nos pa bo onra i pa bo gloria, pa bo nòmber ta halsá den nos bidanan. O Dios, mi ta pidi bo, yuda mi. Favoresé mi den mi kurpa, den mi mente, den mi ser. Favoresé mi ku bo grasia i pa bo ta ku mi, pa bo ta ku nos, pa bo ta ku nos pais, pa bo ta ku bo kreashon. Favoresé nos, Tata. Mi ta pidi den nòmber di Kristu Hesus. Den nòmber di Hesus mi ta pidi. Amèn. Danki pa skucha i sinti bo liber pa kompartié ku un famia di bo, un amigu, un amistat. Danki!